Sititi no BJP ni MDC Hongso Kumar Tripura ni malkhungo thutai rwphaikha Tipra Mothani candidate Rotonjoy Tripura ni driver. Obo haino kok silchakha BJP ni MDC Hongso Kumar Tripura. Patikha May talni chuku salmari Sabmonu BJP party office bwskango. Kubui tamo sawi manya, phiya BJP ni MDC bini malkhung baijak wngmano twiwi Tipra Mothani bwkhak yasi surmani nukjakha. Khwnai naidi BJP ni MDC Hongso Kumar Tripura tamo sakha bini khuktwino. খুবই দুঃখিত। আমার নিজস্ব যে গাড়িগুলি, তিপ্রা মথার যে ক্যান্ডিডেট ছিল রতনজয় ত্রিপুরা, ওনার গাড়ি ঠিক আমি যে জায়গাতে, ড্রাইভারের যে সামনে, আমি নিজে ড্রাইভার ছিল, উনি পরিকল্পিতভাবে তার ড্রাইভারকে, জানি না কোন উদ্দেশ্য নিয়ে আমার গাড়িকে বাড়ি দেওয়া হয়েছে। আমি রাস্তার সাইডে এবং পার্টি অফিসে কার্যালয়ের আমাদের দলীয় মিটিংয়ের জন্য আমরা আছি। রতনজয় ত্রিপুরার গাড়ি, ওনার ড্রাইভার এবং আরও কয়েকজন গাড়িতে ছিল। ওনারা মদ্যমত্ত অবস্থায় মদ্যপান করে ত্রিপুরা মুথার নাম দিয়ে যে চিল্লায়, চিল্লাচিল্লি করে আমার গাড়িকে এনে, আমার গাড়িতে এসে বাড়ি দেওয়া হয়েছে। আমি অত্যন্ত দুঃখের বিষয়, ওনারা যেভাবে পরিকল্পিতভাবে আমাকে প্রাণে মারার জন্য যে একটা ষড়যন্ত্র চলছে, সেটা পুলিশ প্রশাসন দেখবে, আইন দেখবে। Soi soida Tipra Mothani candidate Rotonjoy Tripura ni driver hairok samung sitra tangwi tongkha siya eba Tipra Mothani mung hamya khlainani bagwi themrangrok obohai samung sitra tangkha, chini naithok kwlaio hwnwi salai tongkha amchaini lukurok.